Detik-detik pendaratan burung merpati pos. Nah, ini sudah mendarat. Alhamdulillah mendarat dengan sempurna. Semoga semuanya masuk, tidak ada yang nakal, tidak ada yang menunggu di luar, karena kalau ada yang telat masuk dia tidak akan bisa makan dengan baik, karena makanan yang disediakan pasti akan dihabiskan sama atlet yang sudah masuk duluan.